Le sanglier. C'était auprès d'un lac sinistre, à l'eau dormante, enfermé dans un pli du grand mont Erimante. Et l'antre paraissait gémir et, tout béant, s'ouvrait comme une gueule affreuse du néant. Des vapeurs en sortaient, ainsi que d'un averne. Immobile et penché pour voir dans la caverne, Hercule regarda le sanglier hideux. Les loups fuyaient de peur quand il s'approchait d'eux, tant le monstre effaré, s'il grognait dans sa joie, semblait effrayant, même à des bêtes de proie. Il vivait là, pensif, lorsque venait la nuit terrible, emplissant l'air d'épouvante et de bruit, et cassant les lauriers au pied des monts sublimes, il allait dans le bois déchirer ses victimes. Puis il rentrait dans l'antre, auprès des flots dormants. Couché sur la chair morte et sur les ossements, il mangeait, la narine ouverte et dilatée, et s'étendait parmi la boue ensanglantée. Noire, sa tanière au front obscur lui ressemblait. Les ténèbres et lui se parlaient. Il semblait, enfoui dans l'horreur de cette prison sombre, qu'il mangeait de la nuit et qu'il mâchait de l'ombre. Hercule, que sa vue importune lassait, se dit « Je vais serrer son cou dans un lacet. Ma main étouffera ses grognements obscènes, et je l'amènerai tout vivant dans Mycène. » Et le héros disait aussi « Qui sait pourtant, s'il voyait dans les cieux le soleil éclatant, ce que redeviendrait cet animal farouche? Peut-être que les dents cruelles de sa bouche baiseraient l'herbe verte et frémiraient d'amour, s'il regardait l'azur éblouissant du jour. Alors, entrant ses doigts d'acier parmi les soies du sanglier courbé sur des restes de proie, il le traîna tout près du lac dormant. En vain, blessé par le soleil qui dorait le ravin, le monstre déchirait l'oracle de ses défenses. Il fuyait. Souriant de ses faibles offenses, Hercule, soulevant ses flancs hideux et lourds, le ramenait au jour lumineux. Mais toujours, attiré dans sa nuit par un amour étrange, le sanglier têtu retournait vers la fange, et toujours, l'effrayant d'un sourire vermeil, le héros le traînait de force au grand soleil.